Já, Skúli, hress og kátur eftir þennan leik væntanlega. Þetta var ekkert sérstaklega spennandi? Nei, þetta var búið fljótlega. Já. Eitthvað að frétta af meiðslum hjá leikmönnum. Páll fór út í fyrsta leikluta og Brynjarur líka bara með 30 sekúnda millibili. Ekki bara nokkuð standard tími á meiðslum hjá Pavel. Bara komið góðu tíma á kvíld núna og... Nei, hann fekk eitthvað takk aftan í nésbótina held ég eða eitthvað. Við veitum ekkert hvað það verður. Þannig séð. Já, það var áhugavert að sjá í hálfleik. Þessi leikur náttúrulega búinn bara eftir 4 mínútur en það var áhugavert að sjá í hálfleik. Þá voru 10 leikmenn ykkur búinir að skora á móti 3 hjá Þórsurum. Þetta var svona, maður sá að ykkur búin að sérstaklega áherslu að lega það að allir í rauninu sem inn á vellinum eigi möguleika að fá opinn skoti í þessum kerfum ykkar. Við erum með gríðarlega breiðan hóp, þannig að ég held að sóknin okkur auðvitað gengur út á það að involvera alla, sko. En ég held að sé líka bara gott props á þess að ungu stráka. Ég meina, þeir koma og þeir vita að þeir fá ekki margar mínútur kannski, þannig að þeir koma inn á fullum krafti og taka allt sem þeim er gefið þannig á vellinum og hirða þetta upp. Þannig að kannski fyrst og fremst bara hrósa þá að koma með þor og drinda þessu niður. Grindavík í næstu umferð, þeir voru síðast ég vissi að slátra Hetti, svona svipuðu fílingu bara í þessum leik held ég. Ekki bara stemning í hópnum og tilbúinir í næstu baráttu? Jú, ég held að það sé engin spurning, sko. Það er náttúrulega auðvitað mótiverið sig að spila gegn Grindavík, sko. Bara í ljósi þess að þetta eru lið sem eru búin að fara ansi langt í úrslitakeppni síðustu ár og ansi oft mæst í seríum og öðru, þannig að það er alltaf spenntið fyrir góðum Grindavíkuleik. Talning í Grindavík. Herru, ok, flottir, takk!